Тулан Абдулкарим хилла тумаша. Цу образ цхьаьна йода, маьждиг шен тӀе тӀелатош йолу тӀулг до. Цун кхаьна юй, якхан до, юй цигахь точно до. Цун бола баш. Вот это. Хо летта визи да, я, свет, 12, 13 этаж, маьждиг. Ула йоккха табличка, история язъеш. Муьлш бара уьш. Муха хилла бара да, язъеш история. قبس كالغيث المدرار نقطف. ХӀокхахь нормально, да, более-менее, ю, и да, съезд сан, цо да, иштта йош, юкъара хьалаьцна купол йо сан хилча. Хазал та бар да сан. Шелахь яйтар гӀай. Шелахь сан намер йо. Салам алейкум. Муха? Дика. Ма дика. ХӀара агон Ӏайш уьш ду. Горг ду, дуй? وبعزم كالنهر الجاري نسلك. ИбрахӀим, тахана дуьйна дӀа комиссия кхоллий дона. Ша бегге хилла министрш буй дона, имущественных, земельных отношений. Ша беш хьа балбай, уьш комиссия юкъу балбай. Совбез, тӀаккха ша бегге дона, МВД, ша верриге юкъу балбай. Вай республикахьа Ӏедало дона, дӀаелла зданеш, латтанаш, себестоимость соответствует или не соответствует. Если цунах 10 миллион доккхий, миллион деллай, пусть возвращает 10 миллионов. Или объект возвращает. Цо милла хилчи баш хӀу лаьцна хьуна дац. Цхьа да дӀаваьлла дона, и цо боху дичхьана со ваьллера, цунна некъа тӀехь ву со дона, цо бохург деш, некъ дӀабахьа веза, Дала гӀаза къобал дойла дона. Кхинаш болчара дона, суна хӀокху тӀехь накъосталла деш дона, соьга а аьлла деза дац. Массо министрега, массаьрга, МВД, возбуждать уголовные дела, председатель совета дона, жагӀат хӀокху мега дона, безопасность, цун зам дона. Йоьхкина меттиг, и ахча хьагулдичи, вай дона, дукха нахана, дукха белхаш болу бу вайн дас. Вайн волуьйла гӀала йогӀу дона. ХӀара дӀайоьхкина за бесценку, дӀайоьхкина за бесценку. А дона, шен луъ-луъ динна дона, ворхӀан дуйнаш буш дона, сон ваха хойна дас хьаьжа. По-другому хила диза хӀумаш дона. Дера сила паччахь венера дона, Жуковский ахча ма-гарра, деш маьждиг ду, болх дӀабоьдуш бу, хьолан реза хилар, Дала мукъ лахь, в ближайшее время внутренний, наружный, отделочный белхаш дӀабоьлла бу, шун ма-гарра каркас дӀайоьдуш ю. ТӀаккха иштта Минуткера маьждиге, тахана тӀаккха микрорайонера маьждиге, кхин Мамсар йош, циге венера, цигара белхашна реза хилар дона. ХӀара Рамзанан цӀарах маьждиг ду. Кхо минарет хьалайоьдуш ю, йоланиг дӀайоло уже котлован яьккхина болх дӀабоьдуш бу. Наружный, отделочный белхаш дӀабоьлур бу. Дала мукъ лахь, в ближайшее время хье ца луш доккхур ду-кх вай дона. نسلك درب العلم ونعمل. Путине ваьшна хаьржина суьрташ догахь. Имени. Олимпийский центр аьлла. Иза ю везаш цигахь сурт, иза. Путин цӀарах. Буьйсанна освещение ю, колоннаш массанхьа леташ ю, хаза яра, латийна проверка йира вай. Массо направление, массо заказ йина вай, заказ йина, кхеча хьаяш, яй хьалли, новхьи хьаяш. Во, нормально. И сурт долу меттиг тахьа? Бросок Путина олуш. Иштта мы планируем. Цаьрга шайга царна хазахеташ долу сурт цигара администрацина. Хьадайталла ю цаьрга, допечаталуш, сайн уггар хаза даьлла зуда суьрташ ю вай вуьту. Кхо меттиг ю. Муха сурташ бахьана. Ю, обычно там Путин уж тёхчан дац. Кхо меттиг ю. Цхьа меттиг тёхчан дац. А дийхьа, сийхьа дац. Цхьа, кхин цхьа зуда вале, цхьа барду база. Мел я? ХӀара на восемь ковров. По-моему, иштта дон редким кхечкам я. ХӀара Минспортера баьхкинера, хӀара сан проект. Йийр ю аьлла, вайга йоьхуш бу-кх. ЧӀогӀа самукъадаьлла церан. Спортсмен оьшург условия шайга йоцу. Фитнес-центр ю, бассейн ю, женский, мужской, тӀаккха ресторан ю. Спортсмен выборочный, максимально здорово заигрыш. А уж массарна вай долу бахкала, спарринг ша, опыт набрать. Салам алейкум. Валла билла, бассейн йоккхий ма. Эццал яра. Идена дем вала олимпийский. Техникум сум заман яц. Колледж. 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 Кхел шуьга хила еза шу. Инвестор кечан сар бета университет. Исан догӀан. Хас кече чин жо как раз. Я, худиши. Али. ТӀаккха уьш лелаш дон. ХӀара объект хьенан ю, хӀара дӀаелла Минсельхоз, хӀара дӀа хьенан ю, хӀара Минсельхоз дӀаелла, бусалба информация уьш вара. Ас хьо председатель комиссия хӀоттийна, хӀара шен хьазам бу. МВД, Совбез, ша берг привлечь бай. Хилла болу, ша болу министраш хьан бал бай. Ша берг беллой хьан бал бай. Объекты стоимость хӀун ю дон. 100 миллионы, 100 миллион хьадан Ӏодила. Или объект верните. Тахана вай хӀокхахь микрорайоне яьлча ду, дога развязка еш, надынчу миллиард доккхуш йолу, хьан некъ боккхуш дон, хӀокхахь школаш йолуш дон, больница йолуш, маьждиг долуш, нахана условия шу дон, цхьацца программа шу бохуш, болх бан гӀерташ ду. А хӀокхахь цхьа а меттиг дон, Ӏедал яц. На самом деле, Ӏедал меттиг шу, шай ши хьан мила тӀе веъчий дац, жёстко, законца долуш долу, вай цхьа а дийца бан. Ткъа вара да валахь, мел йоккха цуьнан маж ялахь, цуьнан йоккха погонаш ялахь, дика стаг валахь, и дика стаг валахь, и халкъана бюджете сом дадийра, и бюджет чу деана соьмах вай детский сад дийр ю, вай некъ дабийр бу, вай хи далор ду, вай дуккха республикан проблема, и проблема решать дийр ю. Данный момент цӀанйина йолу меттиг шайга левый, правый вехкина. Не только город, Аргун, Гудермес, мел йолу ма. Цу себестоимость ю иза метте дон. Пусть официально дон, хила ма езза дон, аукционный эцийша цу да. Если иштта эц йоцуш йолу хӀумаш шен лулачу меж хӀиттош болу наха министр возбуждать уголовные дела, задерживать, сажать. Ша берриш иштта бахийтина бу, цига мел вогӀу. Уьш лар елахь, уьш юхаерза елахь. Цхьаммо ас боху суна цара яц. Ас и ма де бохучунехь, и деш болуш болчара, сайчарах, шучарах, уьш депутаташ балахь, уьш генералаш балахь, уьш геройш балахь, царах яц. ХӀинца ала аьлли, даим мах беш бу, латташ дӀаса ма дийгӀи, дӀаса ма ву бо. ХӀинца тӀаьххьара уже окончательно решить дийр ду вопрос. Окончательно сан решить ца дац. ХӀокхо, хӀокхо, хӀокхо дон. Шайн кханна должность дон, ва Ӏайла цӀа ван веза, мы не справились. Цхьа брат, сват, друг нету. Ша брат ву боху цо, я допустил ошибку, я возвращаю. Цо хьаелла еза, и хьалуш ваций, он враг народа.